bulise ku vice wale secretary. Bulise ku nonjengo wesino. Bulise ku stalo bonke abakhoyo. Bulise ku tinta zonke into one heart one way. Bands I would like to Kandela. I would like us to go to Mark chapter 5, verse 21. It's a lamp on a stand. Verse 21. He said to them, do you bring a lamp to put it under a bowl or a bed? Instead, don't you put it on its stand? For whatever is hidden is meant to be disclosed, and whatever is concealed is meant to be brought out into the open. If anyone has ears to hear, let them hear. Amen. Bana bendizawuthetha ngale lizwi. Bendizawubuza umbuzo owodwa kwigildas ezilapha namhlanje into yoba uze naso na isibane sakho. Ngelaa xesha brother Mdaniso sasikhululwa kweli khaya sizancetywa ecentrali sikhululwa kusihlalo weli khaya wasibuza umbuzo esenza i-illustration ephethe isibane seglasi. Abantu abaninzi bayasazi isibane seglasi abakhulele ezilalini. Xa esenza i-illustration yesi sibane seglasi wayikhupha iglasi saphuma isibane, waphinda wayibuyisela iglasi isibane sakhanyisa. Ingaba uze naso na isibane sakho? The question namhlanje endiza nayo, ingaba isibane sakho izaba sisibane esizawuphumisa na phakathi kwethu sinecawa, o izaba sisibane esizawuthi sawukhanyisa kubone nabemila ngaphandle uyangena enkonzweni kaThixo. The question esinayo namhlanje yintoba isibane ophetheyo wena sisibane sinjani na? Ingaba sisibane sakho Mdaniso sizawuhlala phantsi kwebhedi, izawuba sisibane esizawubekwa phezu kwetafile sikwazi ukhanyisela zonke izinto ezikhoyo kule ndlu kaThixo? That's the question endicinga into yoba xa sizawulayita esi sibane namhlanje elikhandlela that we need to go ngayo. Siyazi into yoba xa uphuma apha namhlanje uzophuma usithi esam isibane saba lukhanyisile ehlabathi. Masilayite elikhandlela. Sinethemba xa silayite elikhandlela into yoba izibane zethu zawukhanya zifane nayo. Masithandaze. Thixo ulilapha lethu khanya Jesu wethu egameni lonyana nasegameni lomoyethu. Thixo wethu kusekuseni kumkanika kumkani siza phambi kobuso bakho somandla somathamsanqa. Sisiza nje Thixo wethu, abanye bethu baza inhliziyo zilijaja ligazi Thixo ngenxa yeemeko esizibona singabanye esiphantsi kwazo. Abanye bethu kumkani
bazaphambi komhlobo wakho Thixo wethu bese bambelele kwithemba lokuba Thixo wethu xa likhanya elikhandlela lanamhlanje somandla lawulayita amakhandlela obomi babo sonini nanini lawulayita mesiyolungeyo amakhandlela azisa impumelelo ebomini babo Thixo wethu lawulayita Thixo wethu izinto beziqinile ezantsi emhlabeni somandla nazigildazi sonini nanini nababazali Thixo wethu siza ngexesha liliwento zonke ixesha kwakunzima nokuthandaza kodwa into esiyiqalayo kumkani kakumkani xa sithandazayo namhlanje veza kobuso bakho somandla veza kobuso bakho Thixo wethu so that when we journey mesiyolungileyo when we journey sonini nanini sihambe nawe mesiyolungileyo ngoba sawulahleka endleleni sonini nanini singenawe mesiyolungileyo kokuphela amandla mesiyolungileyo xa singekhoyo wena mesiyolungileyo kodwa siza kuwe sithembile ukuba uzasinceda siza kuwe mesiyolungileyo sinethemba le-transformation somandla siza kuwe kumkani kakumkani sinethemba lentoba kule-transformation Thixo wethu imithwalo yethu kumkani uzayithwala ngokwakho sonini nanini we hope mesiyolungileyo intoba xa sizibona mesiyolungileyo siphakathi kwamazazamazamayo kumkani kakumkani uzakwazi usithwala uhlulise wena Thixo uzasibiza sihambe phezu kwamanzi sinethembele njalo kumkani wangathixo ngenza umqondiso ngomntu lapha samandla ngomntu omameleyo mesiyolungileyo okokuba ngale mini Thixo wethu ukwazi ukumnceda naba mesiyolungileyo osihlalo owaseBraamfontein nowase-Central kumkani kakumkani ngabantwana bakho Thixo wethu azisa indaba zakho somandla andizuthi bafihle Thixo wethu andizuthi bafihle but Thixo wethu what I'm asking for into uzubasebenzise Thixo so that your will be done mesiyolungileyo uzubasebenzise kumkani kakumkani so that xa siphuma apha Thixo wethu kulelenti kumkani kakumkani sesiphume sisidalwe ezitsha samandla zebathi abaswela amandla Thixo wethu ubongezelele egameni lakho kumkani zebathi Thixo baphaya ezintliziyweni babotshwe ngegama lakho somandla siza kuwe Thixo awethu amandla aphelile mesiyolungileyo kodwa ndiyayazi Thixo akuyekeli umntu wakho somandla uzukabayekeli nabo in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit I pray. Amen. Amen.
konke ukoyika kwakho wena mandla wonke. Ufihle ubuso bam phambi kwabantwana bakho Thixo. Bangaboni mna Thixo, bayadazi bandiqhelile bandintonjani uba wena mandla wonke. Kodwa namhlanje Thixo ndiza phambi kobuso bakho ndisithi fihla umna uvele wena Thixo namandla wonke. May your Holy Spirit fill this place for wena mandla wonke. Ndiyacela ke Thixo masikhokhelwe ngumoya wakho oyingcwele ngokudinga phakathi. Amen. Mandithathe ithuba ndibulise uPresident weWesguild, uMfundisi uNcombo, who is also the resident minister yalapha ekhaya. Ndibulise uVice President uBrother Avuyo Mdaliso nekomiti yakhe. Ndibulise amagosa alapha ekhaya. Ndibulise osihlalo ne-executive zonke. Ndibulise ii-elders ezikhoyo apha naye umuntu okhoyo namhlanje. Ndibulise nabo basibukeleyo kuFacebook ngegama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Sifunde uMateyu 16 chapter 13 to 19. Umnwe wethu sizawubeka kuverse 19. Othi, I will give you the keys to the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Ithini ke uVice ebeyisebekile last week ethi rekindling authority to advance God's mission. I am not going to explain the theme because of Vice explained it last week. Kodwa ndithe xa ndimva ndamva esithi, when we rekindle, we revive, we relight, and we reawaken. Sifundileyo sidibana noYesu Kristu having a conversation with his disciples about his identity. The conversation is happening north of Sea of Galilee, phantsi kwesithili saseCaesarea ePhilippi. Sidibana noYesu Kristu asking who the people think he is and who the disciples think he is. Peter uye waphendula ke esithi, you are Jesus Christ, the Son of the living God. Jesus was happy to hear Peter's response. What he is blessed to understand, and understanding given to him by God the Father. Jesus then tells Peter on verse 18, ukuthi he will build his church on this rock, which is the truth. Peter declared that Jesus is Christ. Verse 19, uYesu kuPeter, I will give you the keys to the kingdom of heaven. Abantu ke xa beva le verse bathi uPeter unikwe igunya lokuba uzawuvulela abantu ezulwini, angavuleli abantu. Kanti akukho njalo. uThixo unika uPeter these keys as authority to do the will of God. uThixo usibizile ukuba masinyathele ezinyaweni zakhe. uThixo usibizile ukuba masilandele imisebenzi yakhe, ngokuba kaloku yena all authority in heaven and on earth has been given to him. Siyayibona loo nto ibhaliwe phambi Mateyu 28 verse 18. Funeka ke Gildas sinyathele apho uYesu anyathele khona, because sathi kaloku xa sibiza ngokuba singamaKristu samamkela uThixo as our Lord and Savior.
Sazike sabuyiselwa to restoration of authority. The guilders who have been given dominion over powers of darkness. We have been given dominion over powers of darkness to spread the truth of God's authority over the world. We have been given dominion to relight the fire that has burned to our hearts. When we joined this movement, ndiye ndithi xa ndimane ndithandaza le movement yalapha eBraamfontein, ndimane ndisithi Thixo ungenza uba bavuselele laa ntshisakalo yababenayo ngoku babezojoyina le movement besezi on trials besithi I desire by the grace of God to live and lead a Christian life and to take active part in promoting the aims and objectives of the Wesley Guild. But how are we going to promote the aims and objectives of the Wesley Guild? Kasimane sihlale emakhaya sisithi icawe zivaliwe. How are we going to promote the aims and objectives of the Wesley Guild? Kasimane sisithi hayi wethu mabale bodwa andizoya ngazibona next year icawe. How are we going to promote the aims and objectives of the Wesley Guild? Kasimane sithi xa kufuneka size ecaweni sithi ekuseni hayi andizi mna namhlanje ikhona into efuneka ndiyenzile. Yintoni na ebalulekileyo ukwenza ngaphezu kokwenza umsebenzi kaThixo? Namhlanje ndithi kuni, let us invite the authority God has given us to do his mission. Let us take up space and do his mission. Singakulotha into zelizwe. Sithi xa sibona ukuba silahlekile sibuyele endlini kaYehova siguqe phambi kwakhe sithi bawo ndohlwaye Yehova kodwa ngokufanekileyo ungabi nenkqubo yakho. Sizivume izono zethu phambi kweYesu. Sidinga ii-guilders ezizivumayo izono zabo ngokuba kaloku xa sithi asinasono siyazikhohlisa. Yabona ke owethu uThixo unguThixo nenceba, unguThixo nenkqala xa sizivuma izinto zethu phambi kobuso bakhe. Uyasixolela, uyasixolela. Akabi nangqina ngaphambi kwethu, akasibaleli into esizenzileyo, akasibaleli uba wena wonile wathi. UThixo uza kusixolela njengoba wamxolela ngonyana wolahleko. Wathi ke buyele ekhaya wambuyisela the authority that he has given him. Uzakwenza njalo ke ukuthi uThixo sizawuthi ke xa sizibona uba hayi ke izinto zelizwe asizenzeli into sibuyele endlini yakhe uza kusixolela. We need builders that bazofika endlini kaThixo bavume izono zabo. Sidinga ii-builders eziza-acknowledge izono zabo. Ngokuba kaloku no amount of time outside church can keep us from the love of God. Sisame apha verse 19. God is saying, I will give you. Ndizakunika. Yabona ke eli lilizwi of assurance. Ukuba uThixo uza kusinika yonke into esiyicelayo egameni lakhe. And akekho umuntu onokwethisa konke. Ngokuba kaloku uYesu nguye who holds the keys to the kingdom of heaven. And ke thina njengabafundi bakhe siyaziphatha apha elizweni. The authority that Jesus has gave us is the authority to do his mission. Senze umsebenzi kaThixo.
phakathi. Uthi, the keys, I will give you the keys. These keys are for binding and loosing. They are the authority that we have been given to do his mission. It is up to us ukuba sizasebenzisa njani. It is up to us ukuba sizazilahlela phaa sithi hayi icawe ivaliwe unekhona. It is up to us ukuba sizazilahlela ngaphandle sithi hayi wethu sayibona next year. Nothixo ke uzakwenza njalo xa ucela izinto. Uzakwenza njalo uThixo umane umsola usithi Thixo kudala ndithandaza kuwe kodwa wena awuvumi uThixo xa ukusebenzisa. Akumelanga sivumele uSathane adlale ngathi ngokuba uSathane akanamandla kodwa sithi abamnika amandla. Sithi abamnika amandla xa sala ukwenza imishini kaThixo. Uthi the keys of the kingdom of heaven. Uma ke usebenzisa heaven instead of God, usebenzisa heaven because it is more understandable. Ngokuba kaloku abantu baseFilipi babengafuni igama likaYesu, babemthika abanye besithi abamazi babani. Uma nje usebenzisa heaven instead of God because kaloku heaven is the rule of God over everything. So thina ke njengamakholwa njengabantwana bakaYesu, it is our job to bring back the mission of God apha endlini kaYesu. Sizise abantu belizwe entetheni kaThixo singavumi ukuphuma siye elizweni kodwa we need to bring the world into the church of God. Uthi whatever you bind on earth will be bound in heaven. There are many things that we bind on earth, including sin, ukungcola, nezinto esizenzayo. So ke uThixo uthi konke ukungcola okwenzayo apha nokukona ukwenzayo uzakwenza lapha ezulwini until you come to God uvume izinto zakho uxolise. Xa ethi whatever you bind on earth will be bound in heaven, uthetha uba yonke le nto yenzayo apha elizweni uzawuyenza lapha ezulwini. So ke wena kuwe ukuba uzakwenza okulungileyo nokuba uzakwenza okungalunganga. Kukuwe ukuba uzohambisa ivangeli likaYesu Kristu okanye uzomane uhlala endlini uba ubukela abantu mane ugxeka wena into yazi ukugxeka. Uhlele endlini uyagxeka nje kodwa khona uyenzayo. Kukuwe ke ukuba uzawumane usiza endlini kaThixo uza nemimoya emidaka, uze nemimoya to sabotage, uze nemimoya uthi yabona ndizile namhlanje ndizobona uba bazakwenzayo. Ndizobona uba le nto bayenzayo izaphumelela na. Kukuwe ke ukuba uzakwenza loo nto leyo okanye uzakwenza okulungileyo. Ngokuba uba usabotaja abantu bakaThixo emhlabeni uzabasabotaja nasezulwini. Kukuwe ke ukuba ukhetha ntoni namhlanje zigildazi. Kuba kaloku into esizenzayo sizenzeli thina sizenzela uYesu. Uthi whatever you lose on earth will be lost in heaven. Yabona ke into esifane siyiluza apha emhlabeni is the ministry of God, is the mission of God.
siyeke ukwenza izinto zikaThixo. Siyeke ukwenza izinto ngokuthanda kaThixo, kodwa sizenze ngokuthanda kwethu. Ukuba senza njalo ke, loo nto leyo ithetha uba sakwenza njalo nasezulwini. Kodwa namhlanje sibone ezi-guilders, sanuvuma ngalo, sanukwenza njalo. Makathi umoya kaSathane xa efika elizweni yakho uthi gqotha ingcile ngendawo ingaphazamisi. Ungavumi ngalo, ungavumi ukusetyenziswa nguSathane. Ngokuba kaloku uzawufika naphezulwini ujikele kwa uYesu Kristu lo umsindisi wakho. Masingavumi ukusetyenziswa nguSathane. Into nje bendizoyithetha namhlanje ukuba singavumi ngathi. We must take our space and do the mission of God. Singenzi izinto ngokuthanda kwethu, kodwa sizenze ngokuthanda kukaThixo. Singavumi ukulotywa zinto zilizwe, kodwa silobele ilizwe elilizwe kaThixo. We are going to rekindle the authority to do God's mission. So nathi as guilders, we need to revive that authority. Sithi bazayibona isilahlekele, siyibuyisele, siyicele kuThixo, siyilayite ngokutsha. Unyaka usaqala, zininzi into ezakwenzeka. Kulo nyaka siyazi uba u-2021 siphathele ntoni. Kodwa xa siqala lo nyaka, masivuselele nantshisakalo sasinayo when we joined this movement igama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen.
manje ngithatha ithuba ngibulise usisi besivulela ngibulise usisi uBosa wesekethe uSister Babala ngibulise i-executive yesekethe ngibulise amagosa alabikhaya ngibulise i-girl council yonke ndingalibali ukubulisa the society executive yalabikhaya ne-society executive yase-central ndithabathe lo mzuzu kwakhona ndibulele ku-chairperson walapha eBraamfontein oye wavuma ngokuba masizongena kuyo indlu yakhe andilibalanga ke ukumbulisa umkhaya uNondyebo wesinodi nobrother Yamkela unobhala we-MCYU naye wonke umuntu bethuna ukhoyo ngelihle igama lomhleli nomvukelo wami unguYesu Kristu molweni one heart one way uSister Sinazo uyigqibile nanje ukuzothi masizothandaza phambi kokuba ke vice sithandaze ufunde kwincwadi kaLuka isahluko ngo-24 kuverse 48 ukuyoma kuverse 49 kunamazwi afundeka ngohlobo ngiyam iBhayibheli. You are witnesses of these things, and I myself will send upon you what my Father has promised. But you must wait in the city until the power from the above comes down upon you. I think le verse andikuyeke nishumayela igqibile ukuyifunda sizawuya emthandazweni. Phambi kokuba siye emthandazweni sisuka unyaka ubunobunzima, unyaka that our faith was shaken or our faith was tested, unyaka that some have lost hope from God, unyaka that was full of doubt because we didn't know are we going to make it to 2021. Savakala sivumiculo lama kusini. So bheka phina Thixo singena ubheka kuwe. So uncedwa ngubani na singena uncedwa nguwe. Kodwa ithi xa yophela wadala thina abantu wenza izinto zonke. But through it all, the challenge or the challenges that we face, we still have the strength to move on. What kept us to move on is a promise that was made at the beginning, that ndinawe andikubiyekela kuchabalale but ndinawe. That was the promise that kept us. Kuthi noba kwenzeke ntoni ku-2021 ku-2020 savakala sivumiculo ankosi yesabatha ndisekho emhlabeni. Vice
kuzungena nongena with him. Bedumamel brother Fulexen. Ndamamel sister Snazo. But result, we are the witnesses of these things. Yabonuluka narrates a story, and it is after the resurrection of Jesus Christ. The disciples are still in pain, and the disciples are still grieving. They are hopeless. They find themselves in the locked doors. Kwenzeka la nto besike sayifumana ku-2020 okokuba sifumane okokuba sizivalele eminyangweni sifumane singaphandle icawe zivaliwe. That's what the disciples are finding themselves in kule chapter sifundileyo. Ndafikela yinto ethi yabona, grief affects the way we think and creating us an inability to make decisions. The disciples are focusing on what is lost. The disciples are focusing on what is lost instead of focusing lento babeyifundisiwe oba kuzathi xa ufika ithuba elinje sesenze kanjani na. Dinento ethi sometimes ihlalo or vice, we need to be in close doors in order for us to understand God. We need to be in close doors for us to understand the power of God. We need to be in pain for us to understand or for us to seek God. Ngoba umuntu osethumbini ngulothi ndamnxanela ngakho konke ndalila ndimfuna. In the miserable state that they find themselves in, God appeared. 11 is device for us to rekindle. Sometimes we need to be in pain. Man, uyumvavayisa sizothandaza. Ndiyenza sokoliswa leli gama lithi authority. Ndabuzo kokuba, how do you rekindle an authority? Ndafikelwa yinto ethi okanye yabona, authority, it is something that you are given. At a certain time, it can be taken away from you. So how do you then renew what has been taken away from you? You figure very long, or figure the authority. In other words, vice, the authority that you are talking about, when the disciples of Jesus Christ find themselves in the upper room, their authority was not taken from them. But Jesus revived or restored. That's what happened. That's why vice in the city, you still have the authority nonetheless. You still have the authority nonetheless. Remember Samson, and he was powerless. But the authority that he had was restored. That is the authority that you are talking about. Why Upawulo silento? Wathi ndinokuzenza zonke izinto. Ndikulo undumelezayo. Athi ngumculi akwaba ndinamandla. Avele enkosini. Ndikwani kwalomhlaba. Igqibeleni ndivuselele Thixo. Ngiphume ebubini.
That's why, Amen, we need, even if the doors of the church are locked, we find ourselves in the locked doors. Sunday school, be bright in the corner where you are. Your faith is not being taken away from you. The authority is not being taken away from you. But worship God, learn how to do you. Mtumise kule ndawo ukuyo. Athuthube inkosikazi umdumise njalo. Umdumise ekseni, umdumise emini, umdumise ngamaxesha onke. Yabona Vice, the authority that you are talking about, 11 we need way to be the vice of the second. Akufika ixesha izawususwa. Alandele okufuneka thatha ezinyaweni zakho. Iyandinika ubunzima bokuba ke urevive njani into kodwa usukile kuyo. Our problem, Khamete, is to focus on the pain. Or our problem is to focus on grieving. Kanti Paulo siyasinceda ukuthi inhlungu zakaloku nje azinakufanekiswa nokuqaqawu lokuzayo. Let us not focus on the pain that 2020 asishiye nayo, but masikhangele ukuqaqawuli okuzayo. Yilena kuqulo 18 Thixo ulilanga lethu uyakhanya ngoba kuthi liyakutshona ilanga yavela inkwenkwezi akhanya uThixo. When Moses was praying for Israel, when Moses was praying for Israel, waphendula uThixo wathi nokuba mna andiboni, but my presence will go with you to do my mission. Noku 2020 ke usishiye sinjani. The mission of God must continue. The mission of God must continue. Then can I give a train? It doesn't matter noba unitikiti lenyanga. Itrain kushiyile lindezayo ngoba uyibonile xa idlula. Ngoku ke hlala ulindezayo. Yile nto ithethwa yile verse ethi, and I myself will send upon you what my Father has promised. But you must wait in the city until the power from above. Ingxaki yethu asifuni ulinda. Ingxaki yethu asifuni ulinda. Ingxaki yethu asifuni ulinda. Vice, into funeka ke ngoku kulonyaka sigade when we do God's mission. Ukuthi unyaka akawulilisa umuntu. Ngokulilayo wena ukhona unyaka. Ngokulilayo wena ukhona ukuthi ungivulisile ekulileni kwami. And we need to close the gap evulwa nguSathane. Just because siku pain, it means uThixo, we will renew our strength. That's where the thing is coming. Ukuthi in our pain that you are feeling, ukhona uThixo. Nina ke ningamangqina ezizinto. Kwaye ke idinga likabawo ndilinikela kulo. Xa ndivala Vice, xa ndivala a life of a discipleship. Uke wathi mawonga xa sivula unyaka. But a life
discipleship, it is not an easy journey. Akekho umuntu besazi ukuba namhlanje saba kule ndawo. Kodwa ngamandla kaThixo we have made it. Ndithe last week ndifikelwe nguRingo xa isithi vuka ke ngoku uvuthulule, because you still have the authority to go on. When the world closed the doors on you, when the world put you in pain, you must know for you to do God's mission, Central, be bright in the corner where you are. Doesn't matter what pain are you feeling. It doesn't matter. God, kuyaqhubelekwa. Kuyahamba. Sizaqhubeleni siziphakamise izandla. Siwamkele kuye amandla. Xa sizawuthandaza. Sizawuthandaza wesi. Sizawuthandaza. You don't renew something that you are not given. If you are not sure, uzubuza Moses. Ukuba Moses intona lento iphetheyo. Wathi Moses intonga. Wathi Yesu wathi Thixo iphakamise. Bathi abantu bethiwa zinyoka. Bawaphakamisa amehlo. Bawajongisa kwinyoka yobethu. Yilento esike sathi vice kunyaka ophelileyo. Owethu Thixo njengentaba yeziyo. Akaguquki akatshintshi. Xa uvuka ukhona nje. Unjengale cawu xa udlula kuyo ufika khona imile. Athuthuli athamaza azamazama. Kodwa ekugqibeleni lavakala ilizwi lakhe. Masizamile ukuvila izwi likaYesu. Masivamile ukuva izwi likaYesu. Ayisindabo bonke abathi Nkosi abayokungena izulu. Ayingabo bonke. Ndiye ndithi ke mna ke xa ndithetha le nto iphetheyo ayifani ngeyam. UThixo xa imnika something yisebenzisele ukuphilisa abantu. Ungayisebenziseli ukucinazela abantu. Uzuthi xa ufumanisa ukuba u2021 uyakucinazela, uzube like a spring. Xa isuka kuwe and then you rise. You rise above. Sizawuthandaza. Uthe usihlala uzuthandaze nje. Kodwa ke ndizothi kuwe esakhe sivumelana wasenza ngokwakho. Ndakhe ndathi ngenye imini ndicelwe nguSister Eva okokuba mandithethe nte on trial. Ndathi sesingabi ikhaphetshu. Singena sibaninzi embizeni. Kodwa sawudibana namanzi ashushu. Iyehle ikhaphetshu. Kodwa sesibe irice. Xa yona irice ufake emanzini ashushu imbalwa. Nkosi iyeyonke irice. Igildi ayizumandi xa ungekho. Ukuba wena ikhaphetshu sizaba irice. Ukuba wena ungamanzi ashushu sizaba liqanda thina xa ufake emanzini ashushu ikumphakathi. Iqanda phela kuyo noba amanzi ungawabilisa thini noba amanzi angatsha. Inye iqanda engathi leyo kugcina umphakathi. Ngoba iyayazi ukuba noba ndingafaka emanzini ashushu noba ndingathwani kodwa sendigcina umphakathi. Masambeni ke sihlasi. Masambeni. Siye ehlabathini. Utshilo vice ayisixelela wathi hambani ngembogo
ndiyafuna ukuthi xa sizawuthandaza ndiyafuna ukutsho ukuthi sesithi xa sifike ehlabathini singoyiki ukutsho rhamente okokuba sisuke Kanana. Sesingasoyiki ukutsho ukuba sisuke Kanana. Siyoyiki Kanana yakho. Siyoyiki Kanana yakho. Awuzukwazi uyenza imission kaThixo okokuyilibele Kanana yakho. Inhlungu ubuyivile suyilibala. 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 Sike sathi xa sisevesini kodwa Yesu khamani noyolo. Yesu ngizeni uqonqoze ngalo kumasango ezulu. Basambeni ngezikilasi zase-Central 901 zase-Braamfontein sihlalo zase-Central siyothi kubo Yesu khamani noyolo. Imoto ke andinayo imoto mna. Andinayo imoto kodwa into endiyaziyo ngemoto vice umsebenzi wayo kukuhamba. Ithi imoto xa iphela ipetroli kunyanzeleka ukuba ingene egaraji. Xa ingene egaraji yothiwa amanzi amatsha. Athi ke ngoku uPawulos ndinokuzenza zonke ezi zinto. Ndinokuzenza zonke ezi zinto ndikulowo undomelezayo. Eyona nto izawusinceda masibe kulowo usomelezayo. Masibe kulowo usomelezayo. Sizawuthandaza ngehamenti. Sizawuthandaza. Sizawuthandaza. Thixo ilanga liyacima. Ilanga liyacima. Andikwazi ukuba kumnyama kuphi kuwe. Awuzukwazi uhambe kumnyameni ngobuzawuwe. Awuzukwazi uhambe kumnyameni. Okanye into ezawukunceda is to understand ukuba amandla mna ndinawo. Onamandla nguThixo. Siyasondeza ke ukuthi Thixo Yesu xa iyala abafundi bakhe ehlabathini uthi hambani ke ngoku niye ehlabathini niza kuba nembamezelo kodwa zinazo ngokuba mna ndiloyisile ihlabathi. Into ezawusinceda
kanti uzobizwa umuntu ozasithandazela. Oh. Umuntu nomuntu uzasithandazela. Ngoba uthe ubuzimisele phambi koThixo. Wathi uzundibeka ufuna undibeka khona. Wanqina wathi izandla zisebenzele wena. Wathi nomlomo uzuthetha indaba zakho. Wathi izinyawo zizihambele wena. Ingxaki yokuba ndibiza umuntu ozasithandazela uzawuyaneze yakhe ingxaki. Alibale ngezethu ingxaki. Kanti xa uwedwa uyayazi ingxaki yakho. Uyayazi ingxaki yakho. Sizawuthandaza. Brothers, we were tonight go 260. Simcenge ukuthi simcenge thingakhe ndisithele kwimpazamo zonke ndibe nemizuzu ndedwa ekuthandazeni. Ndiyayithanda xa zawuphela ithi ke vayisi ndomelezwe emandleni kwimizamo yam. Wakhe watsho nonathi wathi ndomelezwe kwimizamo yam. For us to